Nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg sawv daws thiab, hnub no zoo sij hawm kuv kuj npaj rov qab tau txoj dab neeg uas yog Paj Tshiab thiab Zoov Nuj Txeeg los piav rau peb sawv daws ho tau mloog mus ib nyuag ncua tom ntej no seb kuv ho yuav muab piav lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Ces lawv thiaj ua ib siab muab faus tag. Lawv quaj quaj tag zog, Paj Tshiab hais tias Paj Tshiab yuav nyob ntawd tsis los mus tsev. Tiam sis niam thiab txiv hais tias, me nyab, wb tus me tub twb mus lawm, es niam tus me nyab tsis txhob ua li mog, es mob mob niam siab los niam tias tseem tshuav niam tus me nyab, es niam twb tseem tshuav kev vam kev cia siab, es niam tus me nyab nrog txiv wb rov qab mus tsev mog, mus es tag kis mam rov qab xa tshais tuaj rau niam tus me tub noj dua. Ces Paj Tshiab thiaj li rov qab nrog niam pog thiab txiv yawg rov qab los pem tsev. Los txog pem tsev los hais rau lub zej lub zos hais tias Zoov Nuj Txeeg ces twb tsis nrog lawv nyob. Tiam sis tej neeg zej zog hais tias dag xwb, ua ciav tsis nrog lawv nyob es ho tsis coj lawv ua dab ua qhua. Lawv thiaj hais tias lawv tus me tub yeej hais ntsees rau lawv hais tias tsis pub coj los ua dab ua qhua ces kom muab tso nram teb xwb, es lawv thiaj muab tso rau nram teb lawm. Yog leej twg hlub tshua los kuj lam mus saib rau nram teb muaj ib lub quas ntxa lawm tiag. Ces cov neeg zej zog tus twg los yeej quaj mob siab kawg nkaus. Tag kis sawv ntxov xwb ces Paj Tshiab ua tshais tsuag tsuag noj tag, tuav kiag ib tug qaib, ntim kiag ib pob mov, ntim kiag dej ces ev mus rau nram teb lauj. Mus txog, mus quaj quaj tag, muab qaib dua tsuag tsuag rau ntawm rooj ntxa, thiab hliv dej tsuag tsuag rau hauv ib lub tais, thiab muab mov tsuag tsuag, muab ib rab diav hais rau Zoov Nuj Txeeg hais tias, koj txiv, kuv nqa dej tuaj rau ntawm no, sawv los ntxuav tes ntxuav muag es yuav noj tshais. Kuv tua tau ib tug qaib, ntim tau ib pob mov, es sawv los noj. Kuv ntim tau mov, nqa tau dej tuaj lawm es sawv los noj mov ntxuav tes ntxuav muag. Ces Paj Tshiab quaj quaj tag, Paj Tshiab rov qab los lawm. Ces cov niag poj ntxoog mam li los hu hais tias, Zoov Nuj Txeeg, Zoov Nuj Txeeg, sawv, koj niam nkauj Tab Cuab twb tua tau qaib, nqa tau dej, ntim tau mov tuaj rau ntawm no lawm, sawv los noj koj thiaj muaj zog. Ces Zoov Nuj Txeeg txawm sawv hlo los muab dej ntxuav tsuag tsuag qhov muag, muab dej ntxuav tsuag tsuag tes tag, ces dauv tsuag tsuag mov noj, noj tsuag tsuag nqaij qaib, noj tsuag tsuag tag ces cov niag poj ntxoog rov qab muab Zoov Nuj Txeeg zais kiag rov qab rau hauv. Lawv yuav tos kom txwm peb tag kis es lawv mam li los tos kom tau Zoov Nuj Txeeg mus. Zoov Nuj Txeeg yuav nyob hauv kom Zoov Nuj Txeeg plhis tau ua tsov tso. Ces lawv thiaj li niaj hnub los zov Zoov Nuj Txeeg ntawm lub ntxa ntawd lauj. Ces hnub thib ob los Paj Tshiab kuj ntim kiag ib tug qaib, ntim mov ntim dej tuaj thiab rov qab tuaj hu, Koj txiv, kuv twb ntim tau dej, nqa tau mov, ntim tau qaib tuaj tso ntawm no es koj sawv los noj ntxuav qhov muag ntxuav tes ntxuav taw, tsam koj tshaib tshaib plab lawm os. Ces Paj Tshiab quaj quaj txaus, Paj Tshiab rov qab lawm. Cov niag poj ntxoog rov qab los hu kiag, Zoov Nuj Txeeg, sawv los noj mov, koj poj niam twb ntim tau mov tuaj, ntim tau qaib tuaj, ntim tau dej tuaj ntxuav muag ntxuav tes ntxuav taw, es sawv los noj mov tsam koj tsis muaj zog. Ces Zoov Nuj Txeeg sawv los noj tsuag tsuag tag, lawv rov qab muab Zoov Nuj Txeeg zais kiag rau hauv dua. Ces hnub thib peb lauj, Paj Tshiab tuaj ces Paj Tshiab txawm xav hais tias, Ab, ua ciav cov niag mov thiab cov nyuag zaub no zoo nkaus kuj twb muaj leej twg noj thiab, ces kuv sim zov seb ho puas yog Zoov Nuj Txeeg tiag tiag os. No ces Paj Tshiab tseem xav tau li no. Ces Paj Tshiab thiaj li nqa dej nqa mov thiab nqa qaib tuaj txog, rov qab tuaj hu li qub hais tias, Zaum Nuj Txeeg, kuv twb ntim tau dej, nqa tau mov, ntim tau qaib tuaj tso ntawm no, es koj sawv los muab dej ntxuav muag, muab tes ntxuav tes, muab nqaij noj, muab mov noj, koj thiaj muaj zog tsam koj tshaib tshaib plab. Es hnub no kuv yuav rov qab mus tsev lawm os. Kuv tuaj saib koj li no xwb es kuv yuav rov qab mus tsev no. Ces Paj Tshiab thiaj li tig hlo nraub qaum los mus tsev ntag. Tiam sis Paj Tshiab los mus ploj tom no ces Paj Tshiab lug puag pem luag teb, rov qab los rau puag pem lub qaum pob tauj uas loj loj pem lub. Ua ciav Paj Tshiab los zaum zoj tib pliag ntshis xwb, ua cas txawm pom peb niag poj ntxoog ntawd tshwm plaws ntawd thiab txawm los hu hu hais tias, Zaum Nuj Txeeg, sawv os, koj niam Tab Cuab twb ntim tau mov tuaj lawm, sawv los noj es koj thiaj muaj zog peb yuav mus os no. Ces lawv thiaj los. Zaum no ces lawv tsis yog hu lawm xwb hos, lawv los tshuab peb pas pem peb pas nrad thiab los npuaj peb teg nram no thiab peb teg pem hauv, peb teg ko taw peb teg taub hau. Ces hu hais tias, Zaum Nuj Txeeg, sawv tsees hlo los es sawv los noj koj niam nkauj Tab Cuab pluas me mov kom koj muaj zog es peb yuav mus os. Ua cas Paj Tshiab nyob pem qaum pob tauj ntsia, ua ciav pom Zaum Nuj Txeeg sawv tsees los thiab los muab dej ntxuav muag tsuag tsuag, ntxuav tes tsuag tsuag, txawm los noj mov lawm ntag. Tiam sis ua cas Paj Tshiab ntsia Zaum Nuj Txeeg txawv hlo tus qub, tsis yog tus zoo zoo nraug ntxim ntxim hlub. Tej me ntsej muag ces twb tuaj plaub hnyev, ntsej muag ces twb pib txaij, tej me kav tes kav taw ces twb tuaj plaub daj pes vog, tuaj plaub txaij zoj txaij zees, tiam sis tej me rau tes rau taw ces tseem yog tib neeg thiab txawm mus kev sawv ntsug li neeg xwb. Tau peb hnub no xwb ces Zaum Nuj Txeeg twb tseem tsis tau tsheej tsov. Zaum Nuj Txeeg ces yeej tseem yog nrab neeg ntau xwb, tsuas yog hais tias tuaj me plaub tes plaub taw, es plaub ntxhib khwb khuav thiab tuaj plaub txaij zees, me kaus hniav kaus tw rau tes rau taw twb tsis tau muaj. Ces Paj Tshiab xav zoj, zaum no yog kuv tsis caum nws qab, kuv tsis nrog nws mus, ces ntshe kuv yuav tsis tau nrog nws nyob ua ke li lawm lauj. Ces lawv noj mov tag nrho, cov niag poj ntxoog txawm hais rau Zaum Nuj Txeeg hais tias, Mus lauj Zaum Nuj Txeeg, los peb rub koj tes peb thiaj li mus tau ua ke os. Lawv txawm muab Zaum Nuj Txeeg rub kiag sawv tsees. Ces Paj Tshiab nyob pem qhov pem ib nyuag siab zog, nyob rau pem lub niag pob tauj ces Paj Tshiab tib cuam ya pem khawm nkaus Zaum Nuj Txeeg nraub qaum, thiab txawm hais rau Zaum Nuj Txeeg hais tias, Zaum Nuj Txeeg, txawm koj yuav ciaj dab mus ciaj tsov los kuv yuav nrog koj mus nrog koj nyob, yuav nrog koj mus ua ke kom kuv lub siab kaj kuv thiaj li kheev koj mus. Yog koj tsis coj kuv mus ces koj muab kuv noj kuv tom kom tuag rau ntawm thaj chaw no, es koj mam li mus koj. Ces Zaum Nuj Txeeg tig hlo los saib ua ciav Paj Tshiab twb dhia los khawm Zaum Nuj Txeeg nraub qaum khov kho tag zog. Zaum Nuj Txeeg thiaj hais rau Paj Tshiab hais tias, Paj Tshiab, koj yuav nrog kuv mus tsis tau. Kuv mus no twb tsis yog kuv mus ua liaj ua teb, los yog kuv yuav mus ua lag ua luam. Zaum no ces kuv yuav mus ciaj dab ciaj tsov, kuv yuav mus nce zeb nce tsua, kuv yuav mus nkag zoov nkag tsuag hav zoov loj li loj, ces koj yuav nrog kuv mus tsis tau os. Paj Tshiab quaj quaj thiab txawm hais rau Zaum Nuj Txeeg hais tias, Zaum Nuj Txeeg, txawm koj yuav mus ciaj dab mus ciaj tsov, koj yuav mus nyob qab zeb qab ca qab zeb qab tsua los, tsuas yog muaj koj ces kuv yeej yuav nrog koj mus. Koj tsis nrog, koj tsis coj kuv mus ces koj kuj nrog kuv nyob xwb. Ces cov niag poj ntxoog txawm cem liab vog ncauj liab vog hais tias, Tsis pub mus li, peb tsuas coj Zoov Nuj Txeeg xwb, peb yeej tsis coj koj li. Koj mus ces peb yeej tsis coj koj, peb yeej tsis tos koj, koj yeej mus tsis tau li. Ces Paj Tshiab txawm quaj quaj dai lias Zoov Nuj Txeeg hais tias kom coj Paj Tshiab nrog Zoov Nuj Txeeg mus. Zoov Nuj Txeeg saib saib ntsia ntsia ua cas yuav ntxim hlub ua luaj thiab yus yuav nco ua luaj thiab ces Zoov Nuj Txeeg thiaj thov cov niag poj ntxoog hais tias, yog hais tias nej yuav coj kuv nrog nej mus ces zaum no kuv sev Teej Cuab caum kuv mus lawm thiab, ces nej yuav tau coj kuv sev niam Teej Cuab nrog kuv mus thiab kuv thiaj nrog nej mus. Ces cov niag poj ntxoog tsis xav coj Paj Tshiab los lawv ho xav coj Zoov Nuj Txeeg. Lawv tsis coj Paj Tshiab, Zoov Nuj Txeeg kuj yuav tsis nrog lawv mus no ces lawv thiaj tias, coj los coj mas, tiam sis mas peb yuav tsis pub koj ev li lauj. Yog koj ua li peb hais mas peb thiaj coj mus, yog koj tsis ua li peb hais mas peb tsis coj lauj. Ces Zoov Nuj Txeeg txawm hais tias, yog hais tias nej kam coj ces kuv yeej kam ua li nej hais kawg, ces cia nej coj nws thiab nws nrog peb mus. Ces Zoov Nuj Txeeg txawm coj Paj Tshiab nrog Zoov Nuj Txeeg mus lawm lauj. Hnub no ua cas Zoov Nuj Txeeg niam thiab txiv nyob pem vaj pem tsev tos tos, hnub no ua cas tus nyab mus xa mov rau tus tub noj, ua cas tsis pom tus nyab los. Niam thiab txiv lawv qab tuaj mus txog nram tus me tub lub ntxa, ua cas hneev tsov los laig, hneev poj ntxoog me me tsuj liab vwj vog tej ntawd, thiab ua cas lub ntxa ces muab khawb tag. Ces cov niag poj ntxoog twb los muab Zoov Nuj Txeeg coj mus lawm ces niam thiab txiv thiaj txawm xav zoj hais tias, ob, ntshe me nyab nrog lawv cov niag no mus lawm los xyov yog cov niag no ua li cas rau me nyab lawm lauj. Ntshe lawv los tos me tub mus es me nyab tuaj, es ntshe lawv muab me nyab ua li cas los ua cas lauj. Ces ob me niam txiv laus txhawj txhawj los tsis pom qab nrhiav. Ces ob me niam txiv laus ua ib siab rov qab los mus pem tsev, los mus hais lub zej lub zos los mus nrhiav, kom nrog nkawd mus nrhiav. Ces lub zej lub zos nrog nkawd mus nrhiav txog qhov twg los tsis pom, mus nrhiav ncig tag ib cheeb tsam tsam ze ntawm daim liaj daim teb ntawd los tsis pom ces thiaj li tso xov mus rau niam thiab txiv uas yog niam tais yawm txiv hais tias tus me tub tsis nrog nkawd nyob lawm thiab ua cas tus me nyab xa mov mus rau tus me tub noj no ho cia tsis pom tus me nyab los lawm. Es xyov yog tus me nyab ua li cas lawm thiab es nrhiav tsis tau li no ces niam thiab txiv uas yog niam tais yawm txiv los txhawj txhawj thiab quaj quaj kawg nkaus. Ces lawv thiaj li kav liam nrhiav tsis tau lawm ces puam chawj. Ua cas Paj Tshiab nrog Zoov Nuj Txeeg mus, ces pom cov niag poj ntxoog siab siab phem rau Paj Tshiab tas zog lauj. Cov niag poj ntxoog yeej tsis xav coj Paj Tshiab mus ces cov niag poj ntxoog mus thiab mus ces Zoov Nuj Txeeg twb ciaj tau tsov ua tau tsov lawm. Ces cov niag poj ntxoog yeej tsis pub Paj Tshiab caij Zoov Nuj Txeeg nraub qaum li. Cov niag poj ntxoog peb niag nkaus ces sib txeeb mus caij Zoov Nuj Txeeg. Tus twg los tus niam tias kuv caij pem taub hau, tus no niam tias kuv caij pem taub hau. Ces lawv cia Paj Tshiab mus ko taw xwb lauj. Paj Tshiab mus mus Paj Tshiab ko taw ces os loj li loj, mob liab ploog, Paj Tshiab quaj li quaj mus tsis tau. Los Zoov Nuj Txeeg lawv mus tas zog ces Paj Tshiab yuav caum lawv mus, tiam sis lawv mus tsis, Paj Tshiab caum lawv tsis tau li lawm ces Paj Tshiab quaj quaj tas zog. Ces Zoov Nuj Txeeg hais rau Paj Tshiab hais tias, Paj Tshiab, kuv twb hais tias kom koj nyob twj ywm es koj txhob tuaj, tuaj es nyuaj nyuaj li no tiag. Paj Tshiab hais tias, Zoov Nuj Txeeg, kuv thov koj es koj coj kuv nrog koj mus thiab, es koj tsis txhob muab kuv tso pov tseg ntawm no. Zoov Nuj Txeeg los kuj hlub hlub Paj Tshiab thiab ces Zoov Nuj Txeeg thiaj hais rau cov niag poj ntxoog hais tias, Nej nqis cia kuv niam sev teej cuab rau kuv ev os. Nws mob mob ko taw lawm ces cia kuv ev nws. Cov niag poj ntxoog ces nyias npau nyias thiab nyias chim nyias hais tias, Zoov Nuj Txeeg mas niam hlub Zoov Nuj Txeeg niam sev teej cuab ua luaj. Peb twb hais tias kom txhob mus no nws niam xav xav mus nws xwb los cas niam hlub ua luaj. Cov niag poj ntxoog ces cem cem li ntawd. Tiam sis Zoov Nuj Txeeg ces thiaj li muab cov niag poj ntxoog txo tsuag tsuag nqis thiab thiaj cug hlo nraub qaum kom Paj Tshiab nce rau saum nraub qaum los mus thiab mus. Mus txog qab zeb los pw qab zeb, cov niag poj ntxoog ces twb tsis pub Paj Tshiab los pw ze Zoov Nuj Txeeg. Cov niag poj ntxoog ces peb niag ces sib txeeb pw. Koj pw ib sab, kuv pw ib sab, tshuav ib tug pheej yuav kom kuv pw tau pw npuab ntawm Zoov Nuj Txeeg ib sab thiaj tsaug tau zog. Ces Zoov Nuj Txeeg thiaj li hais tias, nej kav tsij pw os, txhob sib sib thab kuv sab sab li, kuv yuav tsaug zog, txhob sib sib txeeb chaw pw, ncaj qhov twg los pw qhov ntawd xwb. Ces lawv yeej tsis pub Paj Tshiab pw ze Zoov Nuj Txeeg. Paj Tshiab lawv ces pw ces Zoov Nuj Txeeg thiab cov niag poj ntxoog lawv pw lawv ib ceg kaum, ho lawv muab Paj Tshiab pov rau ib ceg kaum. Ces lawv muab Zoov Nuj Txeeg tus me Paj Tshiab tso deb deb, ces Paj Tshiab quaj quaj los Zoov Nuj Txeeg los Zoov Nuj Txeeg tsis tsaug tau zog, vim hlub hlub Paj Tshiab thiab lauj. Ces Zoov Nuj Txeeg thiaj li ntxias ntxias cov niag poj ntxoog ntawd tsaug zog tag lawm lauj. Ces Zoov Nuj Txeeg thiaj li sawv los muab cov niag poj ntxoog tsaws mus pw tom Paj Tshiab qhov. Ces Zoov Nuj Txeeg muab Paj Tshiab tsaws los nrog Zoov Nuj Txeeg pw. Kaj ntug tag kis ces sawv los, cov niag poj ntxoog saib no ua cas Paj Tshiab twb los nrog Zoov Nuj Txeeg pw, ho cov niag poj ntxoog ces nyias twb pw nyias puag tom tej tag. Lawv txawm hais rau Paj Tshiab thiab Zoov Nuj Txeeg hais tias, ua cas nag hmo peb twb nrog Zoov Nuj Txeeg pw es tsam tag kis no sawv los no koj ho tiam sis nrog Zoov Nuj Txeeg pw lawm? Ces Zoov Nuj Txeeg txawm hais rau lawv hais tias, nej es twb tsis pw zoo zoo es nej pw es nyias pw nyias ib pliag nyias nti nyias, nyias mus nyias tag lawm xwb. Ces no no kuv ces kuv thiaj li mus coj kuv niam sev Teej Cuab los ntsaub kuv kom sov xwb. Nej twb tsis npuaj, nej tsis khawm kuv qhov, nej pw ib pliag nej nti nej mus rau tom tej tag, nej twb tsis npuab kuv twb tsis sov. Kuv hnov los no no kuv es kuv thiaj li mus coj kuv niam sev Teej Cuab los puag pw xwb. Cov niag poj ntxoog ces nyias chim nyias. Ces hmo no lawv pw li no, tag kis lawv mus ib hnub ho mus pw rau tej me qab zeb tej me qab tsuas, ces mus yeej sib txeeb puag Zoov Nuj Txeeg pw li ntawd xwb lauj. Ces lawv mus pw txog puag saum ib nta tsua, lawv nce lub niag tsua ntawd mus kom nto saud ces lub niag tsua ntawd ces ho yuav nce ntawd rau saud ces mus txog saud ces ho yog av lawm thiab xwb ces lawv yuav tau nce lub niag pob tsuas ntawd mus. Ces lawv mus txog saum niag qab tsuas saud, ces txawm tsaus ntuj ces lawv txawm mus pw rau saud lauj. Ces cov niag poj ntxoog txawm xav tau hais tias coj Paj Tshiab mus los daws daws kev tas zog ces muab Paj Tshiab coj mus pw nram npoo tsua. Ib tsam yog tus twg poj ntxoog tus twg hnov los es tsaug taw rau kom nws, Paj Tshiab ces ntsaub ntsis rau hauv qab tsuas xwb ntag, es thiaj tsis tau coj mus lawm no. Ces lawv muab Paj Tshiab pov rau nram npoo tsua, lawv tsis pub Paj Tshiab los pw pem Zoov Nuj Txeeg lauj. Zoov Nuj Txeeg puag peb niag poj ntxoog ntawd pw, puag puag tsaug zog Paj Tshiab ces pw nram quaj ntsuj tshij, nco Zoov Nuj Txeeg lub xub ntiag quaj ntsuj tshij nrad lauj. Ces ib pliag cov niag poj ntxoog tsaug zog tag lawm, ces Zoov Nuj Txeeg mam muab cov niag poj ntxoog ntawd tsaws tsuag tsuag mus pov rau nrad, ces muab ib niag coj mus pw nram npoo tsua, ib niag ces coj mus pw nram npoo tsua, ho muab ob niag coj mus pw pem no ces tshem tsuag tsuag kom tau chaw rau Paj Tshiab pw. Ces Zoov Nuj Txeeg coj Paj Tshiab los pw puag pw dua. Ib me pliag no cov niag poj ntxoog ntawd hnov txawm tib tsaug taw kom Paj Tshiab ntshiab poob nthav qab tsuas rau nrad ntag. Tib tsaug taw, ces niag poj ntxoog ntawd nrov kuag rau nram qab tsuas lauj. Ces niag tuam ntawd txawm cav hnyo hais tias, Cav niam, ces caum peb txiv nraug Nuj Txeeg los txog ntua ntawm no. Peb txiv nraug Zoov Nuj Txeeg, peb coj los lawm ntev los peb tsis tau zoo puag pw, pheej los caum peb ua ncuj ncia peb tsis tau zoo mus Zaum no mas ua peb pog peb yawg quav tag ntag lauj. Pheej yws daws dom li no. Ces ib me pliag ib tug hnov los no, rov qab tib tsaug taw thiab, tiam sis tus no ces tuam tsis tau dab tsi lawm. Ces tus no txawm hais tias, Ab, tsis yog niam laus Ntsum twb tuam raug nws zaum nuj txeeg niam sev teej cuab, ua nws nrov kuag rau qab tsuas, ua peb pog peb yawg qub, peb pog peb yawg quav tag los cas ne? Ces rov qab pw, tag kis kaj ntug los, cov niam poj ntxoog sawv los no, zaum nuj txeeg tus niam sev teej cuab uas yog Paj Tshiab tseem nyob, tseem zov zaum nuj txeeg tas zog, puag zaum nuj txeeg pw sov so. Ces lawv xauj hauv qab tsuas no ua ciav niam hluas Ntxi lug luag qab tsuas tuaj lawm. Cov niag poj ntxoog, ob niag poj ntxoog txawm pheej hais, Ua cas zaum nuj txeeg hais tias, Ua cas nej pheej hais dab tsi? Ua cas niam hluas Ntxi Kaus thiab pheej luag luag hauv qab tsuas tuaj? Zaum nuj txeeg hais tias, Niam hluas Ntxhi li cas na? Ua cas no? Niam hluas Ntxi luag luag thiab nyob hauv qab tsuas luag luag ntxi ntxi kaus hauv. Ces mus saib na has niag poj ntxoog ces twb tuag tib tug me qhov ncauj ces rua ras hos, qhov ncauj ces yoov twb nteg nteg qe puv tag. Es noj qab nyob zoo rau nej cov mloog sawv daws thiab os. Hnub no muab xaus li no xwb, es lwm lub caij lub nyoog kuv npaj tau sij hawm no ces kuv ho mam rov qab los muab piav tham rau peb sawv daws ho tau mloog ua ke lom zem nyob saum huab saum cua no mus ib nyuag ncua ntxiv. Sawv daws nyob zoo.